ሰላም ሰላም ሰላም፣ መርሓባ መርሓባ። ሕጂ ድማ 10 ዝኾና ኢድየምስ ክህልዋና እየን። We will have 10 English idioms with their meanings. Get ready. Actions speak louder than words. Action speaks louder than words. What people do is more important than what they say. ሰባት ካብ ዝብልዎ ዝገብርዎ ዝያዳ የገድስ። ሰባት ካብ ዝብልዎ ዝገብርዎ ዝያዳ የገድስ። Action speaks louder than words. ኣብነት ክንርኢ ድማ፣ He promised to help, but actions speak louder than words. ክሕግዝ ምዃኑ ቃል ኣትዩ ነይሩ፣ ግና ካብ ቃል ተግባር ይዓቢ። Action speaks louder than words. ሰባት ካብ ዝብልዎ ዝገብርዎ ዝያዳ የገድስ። እስከ እዚኣ ድማ ክንሪኣ። Back to square one. Back to square one. Back to square one. To start over from the beginning. እንደገና ከም ብሓድሽ ምጅማር። እንደገና ከም ሓድሽ ምጅማር። ኣብነት፣ The plan failed. እቲ ውጥን ፈሺሉ። So we are back to square one. ስለዚ ናብ መጀመርታ ተመሊስና ኣለና። The plan failed, so we are back to square one. እቲ ውጥን ፈሺሉ፣ ስለዚ ናብ መጀመርታ ተመሊስና ኣሎና። Back to square one. እዚኣ ድማ ንረኣያ። Better late than never. It is better to do something late than not to do it at all. ካብ ፈጺምካ ዘይምትግባር፣ ዋላ ደንጒኻ ምትግባር ዝሕሸሉ እዩ። ንኣብነት፣ He finally apologized. ኣብ መወዳእታ ይቕሬታ ሓቲቱ። Better late than never. ካብ ፈጺምካ ዘይምግባር፣ ደንጒኻ ምግባር ዝሕሸሉ እዩ። He finally apologized. Better late than never. ኣብ መወዳእታ ይቕሬታ ሓቲቱ። ካብ ፈጺምካ ዘይምግባር፣ ደንጒኻ ምግባር ዝሕሸሉ እዩ። Better late than never. Number 4, cross that bridge when you come to it. Deal with the problem when it happens. ሓደ ጸገም ምስ ኣጋጠመ ጥራሕ ሽዑ ተጨነቐሉ ማለት እዩ። ምስ ኣጋጠመ። ገና ከሎ ብዙሕ ዘጨንቕ የብልካ ማለት እዩ። Cross that bridge when you come to it. ኣብነት፣ example, We don't know if it will rain. We will cross that bridge when we come to it. ዝናብ ክዘንብ ድዩ ኣይዘንብን ኣይንፈልጥን ኢና። ኣብቲ እዋን ምስ በጻሕና ሽዑ ንጭነቐሉ። ሕጂ ግን ዘጨንቕ የብልናን ማለት እዩ። Deal with the problem when it happens. ሓደ ጸገም ምስ ዘጋጠመ ጥራሕ ሽዑ ተጨነቐሉ። Cross that bridge when you come to it. Don't put all your eggs in one basket. Don't risk everything on one plan or investment. እዚ እንታይ ማለት እዩ? ኩሉ ውጥንካ ወይ ወፍርኻ ኣብ ሓደ ነገር ጥራይ ኣይሞርኮስ ማለት እዩ። ኣብ ሓደ ነገር ጥራሕ ኣይሞርኮስ። ኩሎም እንቋቑሖኻ ኣብ ሓደ ዘንቢል ኣይተእትዎም ማለት ከምኡ ዓይነት ትርጉም እዩ ዘለዎ። Don't put all your eggs in one basket. ንኣብነት፣ diversify your investments. ወፍርታትካ ኣብ ዝተፈላለዩ ነገራት ከፋፍሎም ማለት እዩ። Don't put all your eggs in one basket። ኣብ ሓደ ዓይነት ጥራሕ ኣይተውፍር ማለት እዩ ዝትርጉሙ። ኣብ ሓደ ዓይነት ጥራሕ ኣይተውፍር። ንኣብነት ሓደ ሰብ ኣብ ገዛ ምግዛእ ወፍሪ ገብር፣ ካብኡ ፍልይ ዝበለ ኣብ ስቶክ ማርኬት ወፍሪ ገብር፣ ካብኡ ፍልይ ዝበለ ኣብ ሕርሻ፣ ኣብ ዝተፈላለየ፣ በቲ ሓደ ወገን በቲ ሓደ ተወደቕካ በቲ ሓደ ትትስእ ማለት እዩ። እዚ እቲ ትርጉሙ። Don't put all your eggs in one basket። ወፍርታትካ ኣብ ዝተፈላለዩ ነገራት ከፋፍሎም። ኣብ ሓደ ዓይነት ጥራሕ ኣይተውፍር። ኩሉ ውጥንካ ወይ ወፍርኻ ኣብ ሓደ ነገር ጥራሕ ኣይመርኮስ። Every cloud has a silver lining. There is something good in every bad situation. ኣብ ነፍሲ ወከፍ ሕማቕ ኩነት ገለ ጽቡቕ ነገር ኣሎ። ንኣብነት፣ for example, although I lost my job, every cloud has a silver lining. ዋላ እኳ ስርሐይ እንተ ሰኣንክዎ፣ ኣብ ነፍሲ ወከፍ ሕማቕ ኩነት ገለ ጽቡቕ ነገር ኣሎ። Every cloud has a silver lining. In hot water, in trouble. ኣብ ጸገም ወይ ኣብ ሽግር ምውዳቕ። Example, he is in hot water for missing the deadline. ኣብነት፣ እቲ ዝተዋህቦ ናይ ግዜ ገደብ ስለ ዘሕለፈ ኣብ ጸገም ወዲቑ ኣሎ። ኣብ ጸገም ወዲቑ ኣሎ። Miss the boat. To lose an opportunity. እንታይ ማለት እዩ እዚ? ጽቡቕ ኣጋጣሚ ወይ ዕድል ምምላጥ፣ ከምልጠካ ከሎ ማለት እዩ። Miss the boat. ጽቡቕ ኣጋጣሚ ወይ ዕድል ምምላጥ። ኣብነት፣ examples ክንርኢ ኢና ኣብዚ። Invest early, ኣቐዲምካ ኣውፍር፣ or you might miss the boat. እንተዘይኮይኑ ግን እቲ ዕድል ከምልጠካ ይኽእል እዩ ማለት እዩ። So invest early or you might miss the boat. ኣቐዲምካ ኣውፍር፣ እንተዘይኮይኑ ግን እቲ ዕድል ከምልጠካ ይኽእል እዩ። Put your foot in your mouth. That means to say something embarrassing or inappropriate. ዘሕፍር ወይ ዘይግባእ ነገር ምዝራብ እዩ። Put your foot in your mouth. I put my foot in my mouth when I asked about her age. Her age. ብዛዕባ ዕድሚኣ ብምሕታተይ ዘይግባእ ተዛሪበ። ዘይግባእ ተዛሪበ። ብዛዕባ ዕድሚኣ ብምሕታተይ ዘይግባእ ተዛሪበ። ዘሕፍር ወይ ዘይግባእ ነገር ምዝራብ እዩ። Put your foot in your mouth. A last one. See eye to eye. To agree with someone. See eye to eye. ምስ ሓደ ሰብ ሓደ ዓይነት ርድኢት ምህላው ወይ ድማ ምስምማዕ ማለት እዩ። We don't always see eye to eye on politics. What it means is ኣብ ጉዳይ ፖለቲካ ኩሉ ግዜ ኣይንሰማማዕን ኢና። ደሓን ንቡር እዩ፣ ቅቡል እዩ። እሞ ቪድዮና ኣብዚ ወዲእና ኣለና። ብዝተረፈ ሰሰናዩ ጠጥዑሙ ንዓኻትኩም ይኹን። See you on my next video. Bye for now.